Paano yung kuko? Kapal? Mahaba na ganyan yung buhok, no? Yung patilyo? Ay! Pero magising niya, marami ka lang? Hungry? Hungry yung baby. Madaya tuloy kaya? Mawawaya pa mo. May mawawalan ka kapal buwak. Yan, mabilog yung buntok yan. Patang ay, kupitan din kanya. Inan niya lagyan? Argel. Angel. Kalagyan yung Angel Angel. niyang Angelo eh. Kaya ba nito po nalagyan? Angelo yan. Nickname ni Argel. Ay, nickname na ilong. Magising niyo? Wala ya Kenny. Na? Wala ya Kenny. Malayo. Inati niyo. Aray, aray, aray.